Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Шәҩыла аделегатцәеи асасцәеи Аҟәа иаатит абыжьбатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс. Лыхны ақыҭан алеопард акра зылшаз аҳамҭақәа ранашьоуп. Аҟәатәи аџьармыкьа хада акәац зҭиуа ирызцәырҵыз ауадаҩра. Иахьа Аҟәа аусура иалагеит абыжьбатәи адунеизегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс. Ари афорум иалахәын Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба, ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа, Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа, аԥыза-министр Беслан Барцыц. Аконгресс ахь аԥхьара рымоуп Европеи мраҭашәарахьтәи аҳәынҭқаррақәа рҿынтә зынӡа 250-ҩык аделегатцәа. Иагьымҩаԥысуеит аконгресс аԥсышәала. Ажәабжь иациҵоит Даур Инаԥшьба. Сынтәа 25 шықәса ҵуеит адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс еиҿкаауижьҭеи. Аԥсны анапхгара рхаҭарнакцәеи аделегатцәеи ашәҭқәа шьҭарҵеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан аԥсадгьыл шырыхьчоз иҭахаз афырхацәа Аҟәатәи рбаҟа амҵан. Абыжьбатәи аизара ду ааиртит адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс ахада Тарас Шамба. Аԥсны даара агәаҟра анҳамаз, аԥсуа-ашәуа-абаза конгресс ишьақәҳаргылт. Аха ихцалаагьы иҳамшәаӡакәа, иааҳалшо зегьы ҳаазхәыцын, ҳауаажәлар еизаҳгеит Лыхны ашҭа. 25 шықәса ҵуан. Аконгресс аделегатцәеи аизара ашҟа ааԥхьара змаз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ҳаҭыр зқәу ҳауаажәлар, ҳаҭыр зқәу аконгресс алахәылацәа! Иахьа Аҟәа имҩаԥысуа аԥсуа-абаза жәлар адунеизегьтәи рконгресс аизара ду крызҵазкуа хҭысуп ҳазну аҿиара мҩа аперспектива, ҳакзаара, ԥхьаҟатәи ҳаинырра аганахьала. Шәара шәеизеит ахәшьара ашәҭарц ҭоурыхла ҳазнысыз амҩа, иахьатәи ҳҭагылазаашьа, иазгәашәҭарц ԥхьаҟатәи ҳусқәа иҳагу, иҳабзоу. Атәыла ахада иазгәеиҭеит аԥсуа-абаза конгресс шеиҿкааз Аԥсны жәлар рлахьынҵа ашәарҭа ианҭагылаз аибашьра ашықәсқәа раан. Иахьа ара иеиниаз хьаас ишшәымоу здыруеит, шьала иааго Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иҵегь рышьақәырӷәӷәаразын амҩақәа рыԥшаара. Ҳазегь гәҭыхас иҳамоу, иуадаҩу адемографиатә ҭагылазаашьа, амилаҭтә ресурсқәа реизырҳара апроблема, аԥсуа-абаза бызшәақәа реиқәырхара, реизырҳара ԥсыхәас иамоу. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит, политикатә хықәкы хадас иҟоу Аԥсни уи акәша-мыкәшеи аԥсуа-абаза жәлар рлахьынҵа шакәу. Уи ҳанацымныҟәа, ҳазҿу зегь ҵакыдахоит. Ҳарҭ зегьы ҳаишьцәазар, жәларк ҳакәзар, ҳхы мҩаԥаагароуп еишьцәаҵас, жәларык реиԥш, ҭаацәарак реиԥш. Ихадароу хықәкыс иҳамоу ҳаԥсадгьыл акәзар, ҳхатәы интересқәа мап нарыцкны, ҳаԥсадгьыл аинтересқәа ҳрышьҭалароуп. Даҽа мҩак ҳамаӡам. Атәыла ахада инарҭбаан далацәажәеит аԥсуаа рҭоурыхтә ԥсадгьыл ахь рхьарԥшразы аконгресс алшарақәа ртәы. Дазааҭгылеит Аԥсны асоциал-економикатә ҭагылазаашьа зеиԥшроу. Еицакра шақәым жәдыруазар сҭахуп ҳаԥхьагылаҩ ду Владислав Арӡынба зхадараҿы дгылаз Аԥсны ахақәиҭреи ахьыԥшымреи иԥшьоу аус. Аизара ду аҟны иқәгылеит аԥсуа-абаза конгресс ахада ихаҭыԥуаа Сергеи Пазови Џьемалидин Арӡынбеи, аконгресс амаӡаныҟәгаҩ хада Геннади Аламиеи. Аделегатцәа ирзаԥхьан Германиа иҟоу Аԥсны ахаҭарнак Хьыбла Амҷба аизара ду аделегатцәа рыхьӡала иаалышьҭыз адныҳәаларатә шәҟәы. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Амш аҩбатәи азыбжаз аконгресс аусура иацҵан иҟаҵан ажәахәқәа. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аректор, академик Алеко Гәарамиа иқәгылараҿы иазгәеиҭеит Ҭырқәтәылантәи, Иорданиантәи, Шьамтәылантәи зыԥсадгьыл ахь ихынҳәны аҳәынҭқарратә университет аҿы аҵара зҵо астудентцәа 30-ҩык ишреиҳау. Уи угәы иамыхәаратә иҟам, иҳәеит аректор. Ҭырқәтәыла иҟоу аԥсуаа рхеидкылақәа рфедерациа аиҳабы Аҭанур Аҟәсба иҳәеит, Ҭырқәтәыла иқәынхо аԥсуаа реидкыларазы аусурақәа маҷымкәа ишымҩаԥырго, уи инаҷыданы еиҳа хшыҩзышьҭра шарҭо Аԥсны Ҭырқәтәыла аганахьала азхаҵара аиура. Ҳара ҳаԥсуара, ҳҵас, ҳқьабз аӡыргаразы иҳалшо зегь ҟаҳҵоит, иҳәеит Аҟәсба иқәгылараҿы. Еиҿаҳкааз ҳфедерациала Ҭырқәтәыла иқәынхауа ҳауаажәлар рыԥсшәа, рбызшәа, рлеишәа, рқьабза рыхьчара азыҳәан аусура, Аԥсны аҳәынҭқарра ахақәиҭреи иамоу ахьыԥшымреи ахьӡ аӡыргара, Ҭырқәтәылагьы ахьыԥшымра ауаны аус адулара ахықәкыс иҳамоуп. Абарҭ ахықәкқәа инарыдкыланы аус зехьынџьара иахьабалак аус зуа дзакәызаалак, ҳа ҳидгылоуп, ҳаицуп, есқьынагьы ҳаивагылауеит. Аус здаҳулашәа, абызшәа, адиаспора иқәынхо рыбызшәа реиқәырхарцы, нас аҳәынҭқарра ахь шьҭахьҟа ахынҳәра, нас аекономика аганахьала аус аҵара, агәабзиара азаарыгӡа, абизнес аҵара азаарыгӡа аус адулара, абарҭгьы афедерациа ахьӡала аус адаҳуларноуп, Аԥсны аҳәынҭқарра ацхыраара аҳҭарноуп. Аԥсуа-абаза жәлар рконгресс аҿынтә инеиҵыху анҵамҭа шәахәаԥшырц шәылшоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Дырмит Гәлиа ихьӡ зху Аԥсуа ҭҵааратә институт аиҳабы Арда Ашәба Аԥсны апресс ахь адырра злаҟаиҵаз ала, аинститут аҭоурыхтә ҟәша аусзуҩ Игор Марыхәба ихатә гәаԥхарала имаҵзура аанижьит. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраареи абзоураны ҳазҭоу ашықәс азы ихацыркын Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара. Араҟа аусурақәа цонаҵы ацхыраара зҭаху ауааԥсыра рыдкылара мҩаԥысшьа ҳкорреспондентцәа рынҵамҭаҿы. Ишдыру еиԥш, Тҟәарчалтәи араионтә хәышәтәырҭа аиҭашьақәыргылара хацыркын ҳазҭоу ашықәс азы. Убри инамаданы, адкыларатә, атерапиатә, аневрологиатә, ахирургиатә ҟәшақәа еиҭаган ахәышәтәырҭа ашҭаҟны иҟоу ахәыҷтәы поликлиникеи аинфекциа ҟәшеи рхыбрақәа рахь. Араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада лажәақәа рыла, ауадаҩрақәа шыҟазгьы, аҳақьымцәа ирзаԥҵоуп аҭагылазаашьа ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Поликлиника. Ахәыҷтәы поликлиникеи аинфекциа ҟәшеи рхыбрақәа ацхыраара рҭахны иҟан. Араион анапхгареи Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрреи иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны, ахыбрақәа рҟны ауадақәа ахаҿратә еиҭашьақәыргылара иахысит. Убри ала аҳақьымцәа ирзаԥҵан аҭагылазаашьақәа, ахәышәтәырҭахь инеиуа ауааԥсыра ацхыраара рыҭаразы. Иазгәаҭатәуп адкыларатә хәҭагьы аинфекциатә ҟәшахьы ишиагоу. Араҟа ауааԥсыра раԥхьатәи ацхыраара раҳҭоит, анаҩс аҟәшақәа рахь ииаҳгоит. Хыхь ишҳәоу еиԥш, аинфекциатә хәышәтәырҭа ахыбрахь ииагоуп адкыларатә, атерапиатә уҳәа аҟәшақәа. Иара убас араҟа иҟоуп еиуеиԥшым ачымазарақәа ралкааразы абиохимиатә лабораториақәа. Аусзуҩцәа ирҳәоит, русураҟны аиҵахарақәа ҳәа акгьы шрымам, ирыхәо амаругақәа Шәачантә ишаарго. Общий анализ ашьа, аҳәса зыбаҩ зтәым рнализқәа, убригьы убыс. Иашоуп, уажәтәи иаауа аҿыцқәа, аппаратурақәа ҳамаӡам, аха иҳамоу ала аус аҳауеит. Ахирургиа аҟәша акәзар, ахәыҷтәы поликлиника ахыбраҟны еиҿкаауп. Аԥҟара ахьымҩаԥырго ауада ааигәа анапы адкылан. Уажәтәи аамҭазы араҟа ишьҭоуп быжьҩык еиуеиԥшым ачымазарақәа ирыхҟьаны аԥҟара зхызгаз ауааԥсыра. Ахәышәтәырҭахь ҳааиз ҳзыргәамҵуа абриоуп, сшьапы апроблемақәа аман. Абраҟа аоперациа сзаҟарҵеит, ахәшәқәа егьи иаҭахыз зегьы-зегьы, первоначально зегьы-зегьы дара иҟарҵеит, апомощь бзианы иаҳзаҟарҵеит, аха арҭгьы, ну, дара ишырҭаху возможность рымаӡам. Иазгәаҭатәуп, ахәышәтәырҭа иаҭаауа ауааԥсыра хымштәи рҽыхәышәтәра шхәыда-ԥсадоу. Араҟа аус зуа аспециалистцәа ирылшо зегьы ҟарҵоит, ацхыраара зҭаху ауааԥсыра нап рыдкыларазы. Асмаҭ Шакаиа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагало анҵамҭа рызкуп ҳтәылаҿы аҭыԥ змазарц алшо арахә чымазара иахылҿиаауа ацәажәарақәа. Аџьармыкьахь аҭиразы инарго акәац аахәара иацәшәо ҟалеит уи иахҟьаны. Аҵыхәтәантәи аамҭазы ҳтәылаҿы нодулиарный дерматит ҳәа изышьҭоу арахә рчымазара цәырҵижьҭеи ауааԥсыра рыбжьара иҟалеит агәаанагара акәац афара ҟалом ҳәа. Уи инадҳәаланы Аҟәатәи аџьармыкьа хадаҿы акәац иадҵаало рхыԥхьаӡара акыр еиҵахеит. Аҭиҩцәа иазгәарҭоит ԥаса ауаа акәац шархәоз еиԥш уажәы аахәара ишаҟәыҵыз. Ауааԥсыра маҷхеит, абри ачымазара иасуеит зны-зынла, иҟаҳҵои ҳаздыркуан, ҳанумерқәа змоу ҳшәоит аахәара ҳәа изҳәо рацәаҩуп. Бара врачцәа ауп, иааганы иахәаԥшуеит, аӡәы ихы иаҭәашьан иааигаргьы, игәарымҭар ауӡом. Аҟәатәи аџьармыкьаҿы акәац аҭирахь инаргаанӡа изыхәҭоу агәаҭарақәа ирхысуеит. Уи азы аџьармыкьа хада аветеринартә-санитартә ҭҵаара алабораториаҟны шьыжьнаҵы акәац ахаҭабзиара агәарҭоит, ачымазара ҳәа акагьы алкаамзар, анаҩс аҭира ицәырыргоит. Акәац гәаҳҭоит, ахы, агәы, агәаҵәа експертиза ҟаҳҵоит, нас анализ ҟаҳҵоит, експертиза инахыслак, амҳәыр ақәҵаны, ашәҟәы иҭыҩны аҭирахь иоуҳажьуеит. Анализ ҟамҵаӡакәа макьана ара аӡәы акы иҭиуа иҟаӡам. Вадим Шамба иазгәеиҭеит, ичмазаҩхаз арахә шьны акәац аџьармыкьахь иааргаргьы, амаруга ҷыдақәа рыла уи иалоу ачымазара шышьақәдыргыло. Убыржәы ирҳәо ачымазара анахьлакгьы, аекспертиза аныҟауҵо иубоит. Џьара мацара акәӡам, хабалагьы абри ацәа амҟәыбарақәа хабалагьы, ахы инаркны ашьапаҟынӡа хабалагьы иалҵуеит. Акәац аҿгьы абас амҟәыбарақәа рацәаны иамазаауеит, еиқәаҵәа-еиқәаҵәаӡа акәац зегьы аԥштәы аҽаԥсахоит, аӡалҵәа ҟалоит, иагхоит, ус иҟоу ичмазаҩу акәац умбар ҟалаӡом. Аекспертиза аныҟаҳҵо, иаразнак иубоит, аха уаҩы абра алабораториаҿы макьана аӡәгьы акәац ааимгаӡацт. Аџьармыкьаҿы акәац аазхәо ауаа рхыԥхьаӡара иагхазаргьы, иҟоуп ишашьцылахьоу еиԥш лакҩакрада арахь уи ахәаразы иааиуагьы. Акәац на выбор иуҭаху ыҟоуп, ачымазара ҳәа ара иҟоу ааишьа амаӡам, избанзар ара аврачцәа аус руеит, аппаратура рымоуп, зегьы гәарҭоит. Дунеихан ари аҩыза ара арынок аҟны исымбац, иагьысымгац, уи аҩыза иагьыҟам, сагьақәымшәац. Ара ишаҳҳәоц иаҳҳәоит, акәац даҽаџьара иаҳҳәаӡом амагазин аан, избанзар ара есынгьы иаарго ахаҭа исвежьуп. Ашәарҭа араҟазҭгьы дара ара аврачцәа ыҟоуп, ирҳәа рҳәон. Аџьармыкьа хадаҿы ахәаҩцәа ирыдыргало акәац ахаҭабзиара агәаҭара знапы иану аветеринартә-санитартә ҭҵаара алабораториа аусзуҩцәа ражәақәа рыла, акәац агәаҭара ихмыҷкәа аџьармыкьахь анашьҭра азин рымаӡам. Амра Зрандиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Жәларбжьаратәи Олимпиатә еилакы иаднакылаз ақәҵара инақәыршәаны 2018 шықәсазы Аладатәи Кореиа имҩаԥысраны иҟоу Олимпиатә хәмаррақәа рахь Урыстәылатәи аспортсменцәа зынашьҭхом. Аԥснытәи Олимпиатә хеилак ари ажәабжь иақәӡбоит. Адунеи зегьтәи адопинг-ҿагыларатә маҵзура ихьыԥшым акомиссиа Урыстәылатәи аспортсменцәа адопинг рыдыркылон ҳәа алкаа ҟанаҵеит. Уи иаанаго Урыстәылатәи Олимпиатә еилакы 2018 шықәсазы Аладатәи Кореиа ақалақь Ԥхьынџьхан имҩаԥысраны иҟоу Олимпиада аҽалархәра азин амаӡам ауп. Иахьа имҩаԥысқәа аусқәа абри изҿу Швеицариа, ВАДА аилатәароума, значит, аурыс аспортсменцәа Олимпиатә ахәмаррақәа рааны Северная Корея ҳәа ирҳәо, Южная Корея ҳәа ирҳәо аҟны анамышьҭрақәа егьиқәа зегьы изыхҟьаз, сгәы иаанагоит, аполитика аганахьалоуп зегьы еиҳарак ихьоу. Но аполитика аганахьала ишыҟоу иара иаартны иубоит уахәаԥшыр. Спорт ззымдыруагьы дахәаԥшыр иҟарҵо. Ара иҳәан уажәраанӡагьы, аурысқәа аспорт иалоу Урыстәылатәи аспортсменцәа рыда уаҳа аӡәгьы дгәарымҭаӡо. Уажә ирбама ари, иацоума, жәацоума ари, иахьоума, уаҵәоума, уи аангылашьа амаӡам. Ас ишгәарҭоз, абри аполитика ыҟамызҭгьы, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа ирылоу аспортсменцәа ирымдыруа иалкааны, урҭгьы ирацәаны игәарҭозҭгьы, ариаҟара ацәажәара ҟалаӡомызт. Жәларбжьаратәи Олимпиатә хеилак иҟанаҵаз аҳәамҭа ашьҭахь Урыстәылатәи аспортсменцәа азин рымоуп Олимпиада аҽалархәра дара рбираҟи ргимни ракәымкәа, еицырзеиԥшу Олимпиатә бираҟ иаҵагыланы. Валери Аршба игәаанагарала, Урыстәыла аспортсменцәа Олимпиада иалахәхароуп, рхатә бираҟ иаҵагылан акәымзаргьы. Ус иахәҭоуп даҽазныкгьы адунеи зегьы ддырбарц азы ирылоу аҟыбаҩ, рпрофессионалтә ҩаӡара. Ҳара иаҳҳәо уи ҳа ҳазыӡбаӡом, иаҳҳәап, ари ацқьа, допинг ҟазымҵо ицароуп, ма имцароуп ҳәа ҳа иаҳҳәо ҟалаӡом, аха ҳа ҳгәаанагароуп иаҳҳәо. Уажәы аспорт аҟны аус зухьоу, аспорт иалахәыз ауаҩы идыруеит заҟа џьабаа амоу абри аспорт. Заҟа олимпиатә медалқәа угарц азыҳәан, ма чемпион мира, Европа аума, аџьабаа дуӡӡа амоуп, аџьабаа иамоу, абриаҟара аџьабаа баны, ирыцҳами аспортсменцәа, шәымцан ҳәа роуҳәаргьы ҟалаӡом. Ахьӡ ҭыжәгароуп, иҵегь еиӷьны шәықәгылароуп, идҳарбап, заҟа ҳспортсмен ӷәӷәацәоу ҳәа рҳәаны ирышьҭыр, иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Агимн амҳәеит, агерб, абираҟ ҟалаӡом, аха зегь дроуп, Урыстәыла ишааз, Урыстәыла граждане России ҳәа усгьы иҟами. Сгәы иаанагоит ирышьҭыр бзиан ҳәа. Иубарҭоуп Жәларбжьаратәи Олимпиатә хеилак аусура аполитика ишадҳәалоу, Урыстәылатәи аспортсменцәа адопинг рыдыркылоит ҳәа ирҳәо шҵаҵӷәыдоу азгәеиҭеит Асовет Еидгыла аспорт азҟаза Рашь Хәытапа. Иара игәаанагарала, аурыс спортсмен заҟа дыргәаауа аҟара имчқәа ӷәӷәахоит. Урыстәыла акоманда ҳара ҳашьцәа ркомандоуп, иқәгылазаалак, закәытә милаҭзаалакгьы ицароуп уи Олимпиадаҿы. Убас сгәы иаанагоит, рфлаг рхагыламкәа аиҳа ибзианы ишықәгылоу здыруеит сара. Избанзар, уи цас апринцип иатәуп ари. Ари аурыс иганахьала иуҳәозар, заҟа дургәаауа аҟара убасҟак иаҭахуп. Урыстәылатәи аспортсменцәа аолимпиадақәа рҿы рықәгылара еснагь адунеи зегь аҿы аинтерес ду аҵоуп. Сынтәатәи аолимпиадаҿы аурыс спортсменцәа ирзыԥшуп аспорт ԥшӡа бзиа избо, аполитика иалам, еиуеиԥшым аҳәынҭқаррақәа ртәылауаа аӡәырҩы. 2010 шықәса рзы Олимпиатә хәмаррақәа мҩаԥысуеит Аладатәи Кореиа, февраль 10 инаркны 25-нӡа. Дениза Гергиаԥҳа, Асҭамыр Гәажәба, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Гәдоуҭа араион ахадараҿы имҩаԥысит еиԥылара ҷыдак, уи иалахәын Урыстәылатәи аиҿкаарақәа хԥа: аԥсабара ахьчареи аекологиеи рминистрреи, зхыԥхьаӡара маҷу абнатә ԥстәқәа рфонди, Шәачатәи аҳәырԥсарреи рхаҭарнакцәа. Урҭ даараӡа иҭабуп ҳәа рарҳәеит, аҳамҭақәагьы рнапаҿы ирырҭеит иҳаҩсыз амзазы Лыхны ақыҭан алеопард кьыс амамкәа акра зылшаз. Иахьа Гәдоуҭа араион ахадара ахыбраҿы имҩаԥысыз аиԥылара ашҟа иааит Урыстәыла еицырдыруа аҵарауаа. Ҳәарада, ҳтелехәаԥшцәа ирдыруеит иҳаҩсыз ашықәс ииуль мзазы Кавказтәи аҳәырԥсараҿ иоужьыз, зхыԥхьаӡара даара имаҷу абнатә ԥстәқәа алеопардқәа хԥа рахьтә руакы Гәдоуҭа араион Лыхны ақыҭан иҳаҩсыз амзаз ишыркыз. Абри азы араҟа инхо Вадим Хынҭәба иҟаиҵеит ихала еибыҭаз аихыршьа, гыгшәыггьы уахь акәты иашьҭалан ианҭала, изҭымҵуа иаанхеит. Абар уажәы Аԥсныҟа иааз асасцәа рхықәкы хаданы иҟан алеопард аахак амҭакәа изкыз аҳамҭақәа рыҭара. Араион ахада Руслан Ладариа икабинет аҟны имҩаԥысыз аиԥылара ашҟа иааит Урыстәыла аԥсабара ахьчареи аекологиеи рминистр ахаҭарнакцәеи, зхыԥхьаӡара маҷу абнатә ԥстәқәа рыхьчара афонди, Шәачатәи аҳәырԥсара ахаҭарнакцәеи. Ҷыдала иазгәаҭатәуп урҭ аимадара бзиа ишрымоу Риҵатәи амилаҭтә парк аусзуҩцәеи дареи. Урыстәыла аԥсабара ахьчареи аекологиеи рминистр Донско ихьӡала аҳаҭыртә грамотақәеи агәаларшәагатә ҳамҭақәеи ранашьан Вадим Хынҭәбеи уи ицхраауаз игәылацәа фҩыки. Аҳамҭа ланашьан иара убас Риҵатәи амилаҭтә парк анауказ аиҳабы лхаҭыԥуаҩ Инга Ҭаниа. Виктория себя чувствует замечательно, она находится под наблюдением специалистов, это представители и Московского зоопарка, и специалисты Российской академии наук, и специалисты центра. Ну, в принципе, все те организации, заинтересованные стороны, которые участвуют в реализации программы. Хочу выразить благодарность от руководства Министерства природных ресурсов Российской Федерации, лично от министра Сергея Ефимовича Донского в адрес жителей посёлка Лыхны, непосредственно Вадиму, который как бы организовал этот процесс, за то, что кошка была поймана и не причинён ей в этом как бы вред никакой. Урыстәыла аԥсабара ахьчалеи аекологиеи рминистр ахаҭарнак иҳәеит, алеопард аԥсабарахь ианоурышьҭуа ааԥхьара шрыҭаху уи акра иалахәыз. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа ашәшьы хылоит, уахынлеи ашьыжьи ақәа леиуеит, уахынла 3-8, ҽынла 6-11 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 13 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.